ではここから現地の電話で結び市場関係者の見方を聞いていきます。今日お話を伺うのはワデル&アソシエイトのチーフインベストメントストラテジストデイビッド・ワデルさんです。ワデルさんは大学を卒業後チャールズ・シュワーブでキャリアをスタートさせ、現在ウォール・ストリート・ジャーナルやアメリカの CNBC などメディアの出演も多数されていらっしゃいます。では早速お話を伺っていきたいと思います。Hi, Mr. Waddell. Thank you for joining us today. It's good to be back with you. Thank you. Thank you. So first of all, would you share your view on recent U.S. equity market? The U.S. equity markets are hitting records because there are lots of surprises in the U.S. The tax cut that Donald Trump passed last year has produced an enormous amount of stimulus in the economy, and that's led to 4% plus growth in our GDP. It's led to 20% profit growth, and because of that, the stock market has risen to all-time highs here in the United States, basically on the strength of the economy and also on earnings growth. So hard not to be excited about this market right here. The only caveat is that September ends up usually being a negative month for the U.S. markets, but even if it does end up being negative, I still like where we are. 今のアメリカの株式市場非常に良い状態だというふうにおっしゃっています。というのも、昨年このアメリカでは大幅な減税が行われたことで、財政刺激があったと。で、これによってアメリカの GDP は今 4% 成長となっていると。で、企業収益も 20% 成長しているので、非常にいい状態にあると。で、通常、歴史的に見ると9月というのは下げることが多い月だけれども、ただ今の状態非常にいい状態なので、投資環境としてはアメリカの株はいいというふうにおっしゃっています。では、先週のこの株式市場の動きを見てみると、週の前半はアメリカとメキシコのこのナフタ再交渉の進展を好感して、連日で最高値を更新しましたが、ただ終盤に、週の後半には、カナダと妥結できなかったことや中国との関税の、ことなどが重しになって下げるような展開になりました。この通商問題、たびたびこのニュースになっていますが、これどういうふうにご覧になっているんでしょうか。So the last week, the U.S. stocks rallied sharply because of the process between the U.S. and the Mexico trade talk. However, market trimmed weekly gains as other trade-related headlines weighed on the markets. What is your view on these trade-related issues? There is an expectation in the markets that Donald Trump will mess up the trade negotiations. People have a low level of confidence in his negotiating ability for some reason. The truth of the matter is we've made progress with the European Union. We did resolve the trade issue with Mexico, and Canada is probably soon to join in with Mexico to bring back a revised version of NAFTA. So I think the markets have gotten comfortable that the trade issues, at least with Mexico, Canada, and the EU, will be resolved. The market is still not comfortable that the Chinese trade issues will be resolved. However, I will argue that the tariffs fundamentally don't really matter in the U.S., and here's why. Our economy is $20 trillion. The tax cut from Trump was $1 trillion. Even if you implemented tariffs on all of the Chinese goods that come into the United States of America, it would only be a tax of, call it, $150 billion. So there's so much stimulus in the system from these tax cuts that even if the tariffs go into effect, the U.S. economy is still going to grow at a fast rate. So I think the market is learning that the tariffs are frightening but not fundamentally meaningful. この、通商をめぐるこの問題、確かにトランプ大統領というのはこれまでの通商関係というのをめちゃくちゃにしていると。で、だけれども、実際今 EU と対 EU に関しては、この
通商問題というのは中断されている状態であるし、メキシコとは、解決に至ったと。で、カナダとの交渉についてはまだ解決していないけれども、おそらくメキシコとアメリカのこの、ナフタ再交渉のところに、加わってくるだろう、つまり解決するだろうというふうにご覧になっているそうです。で、唯一解決してないのが中国だというふうにおっしゃっているんですが、ただ、この通商問題、アメリカのファンダメンタルズには特に関係はしないだろうというふうにご覧になっているそうです。というのも、アメリカの経済というのは20兆ドルの規模。で、昨年のこの大型減税によって、1兆ドルが生まれていると。で、もしこのすべての中国のこの輸入品に対して関税がかけられたとしても、それでも、その影響というのはその影響というのを見ても、1兆ドルと相殺しても8000億ドル程度プラスになるというふうに思うので、結果、この中国からの輸入品の関税分よりも減税による効果の方が大きいので、アメリカの経済にとってはプラスであるというふうにご覧になっているそうで、なので、結果としてこの通商問題というのはファンダメンタルズには大きく影響することはないというふうにご覧になっているそうです。では、今日から9月の取引がスタートしました。レイバーデーも明けて、アメリカでは本格的に、投資家が市場に戻ってきているわけですけれども、ここから年末までを見通したときに、アメリカの株式市場、どういった材料を見ていくべきなんでしょうか、どういったことが、要素になっていくんでしょうか、見通しを伺いたいと思います。So this is the first trading day of September, and investors came back to the market as like summer season ends. So from now to the end of this year, what is your outlook for the U.S. equity market? Usually when we have midterm elections, which is where we are in the political calendar this year, markets tend to advance after the election. And so the political backdrop is favorable. I think the market knows that. The U.S. earnings picture is very favorable. Again, we'll have 20% earnings growth this year. I think the market is growing more confident that there'll be some resolutions to the trade frictions, at least with Europe, Canada, and Mexico. The two things that I will be closely watching that I think investors should pay attention to, number one, the path of economies outside of the United States, right? Where is Japan? Where is Europe? Where is the emerging markets? They seem okay, but not nearly as robust as the United States. So the question is, will the United States bring those economies up, or will those economies bring the United States down? I tend to be optimistic, but we'll have to see. The most important thing for investors to watch between now and the end of the year, at least in the U.S. markets, is what the Federal Reserve will do. Everybody thought that the Fed would raise rates in September and also December, but I don't believe that the December rate hike is now assured. We're getting close to a neutral federal funds rate. We have a federal funds chairman who is a man of the markets more so than an academic. And my guess is the Fed will pause in December, which will be very good for stocks going into year end. 通常、今年はアメリカでは中間選挙が行われると。で、中間選挙がある年というのは、通常、この中間選挙が終わると株価は上昇するので、これも、で、そういうサイクルがあることをマーケットは知っているので、おそらくこの中間選挙があるということは株価にとってもプラスになるのではないかというふうにおっしゃっています。加えて、アメリカの企業収益も 20% 成長と非常に堅調である。それから、通商問題も、メキシコとは解決したし、EU も中断されている状態、カナダもおそらく、解決になるだろうというふうにご覧になっているので、株価にとっても、よくプラスに働くのではないかというふうにおっしゃっています。ただ、気をつけなきゃいけないのが、アメリカは堅調だけれども、そのアメリカ以外の動きには、注意が必要だと。日銀の動きであるとか、それから新興国の、動きといった、ところには注意しなくてはいけない。
というふうにおっしゃっています。そしてもう一つが FRB の利上げについて、市場では12月はおそらく利上げされるだろう。そして12月も、利上げをされるのではないかという見込みがあるけれども、ワデルさんとしては、9月の利上げはあるにしても12月はないのではないかというふうにご覧になっているそうです。この中立金利、FRB が設定する中立金利に近づいている状態の中で、12月は、ワデルさんとしてはない。で、この12月の利上げがないというのも株価にとってはプラスになってくるのではないかというふうにご覧になっているそうです。では、アメリカの景気を見たときに、先週はこの経済指標、非常に強い経済指標が続きました。GDP の改定値、PC、それから消費者信頼感指数も非常に良い結果だった一方で、住宅市場の指標というのは引き続き停滞しているように見えます。一部ではアメリカの景気はもうピークを迎えたのではという声もあるようですが、ワデルさんとしてはどのようにご覧になっているんでしょうか。Then the recent economic data, including the GDP growth for the second quarter and PCE and consumer confidence, all of them show like U.S. economy remains very strong. However, the housing market has continued to slow down, and some suggest this is a peak of growth. What is your view on this? I think the housing market hasn't been robust in this cycle because the housing market was too robust in the last cycle. Each cycle ends up looking different. Housing activity in the U.S. has been constrained by supply. People aren't building as many homes as there were back in the mid-2000s. And so it's been a muted market. I do not view a slowdown in housing as a problem. For us right now, you would expect that with mortgage rates rising here in the U.S. I think the star of this cycle, whereas housing was in the last cycle, will be capital expenditures. The tax cuts, the reduced regulations should inspire companies to build the way that families built houses back in 2000. So I think the housing being soft is fine because the industrial sector in the U.S. is so strong. 確かにこの住宅市場というのは、この今のサイクルより前が非常に強かったので、そこと比べると確かに少し弱くなってきているけれども、それは前のサイクルが非常に強すぎたというふうにおっしゃっています。で、今この、金利の方も上がってきているし、タックスカット、減税が行われたことや設備投資が増えてきていることによってこのサイクルというのは変わってきているというふうにおっしゃっています。なので、この現在この住宅に関する指標が弱くなってきていることは特に大きな懸念材料としてというふうには思っていないというのがご意見だそうです。Thank you, Mr. Waddell, for sharing your insight today. Looking forward to have you back again. It was wonderful to be with you. Thank you for the time, and look forward to talking soon. Thank you very much.